Taaha okwate movements. Nka nituza kutamu ebwawa kwatsire eri oruguuto. Rurakyena?